Christmas Storms and Sunshine by Elizabeth Gaskell, read for you in both Spanish and English. Please remember to check our extensive playlist section to find great listening material for all the languages you are studying. Now please enjoy the audiobook. In the town of No Matter Where, there circulated 2 local newspapers, no matter when. Now the Flying Post was long established and respectable, alias, bigoted, and Tory. En el pueblo de No Importa Dónde, circulaban 2 periódicos locales, no importa cuándo. Ahora bien, el Flying Post estaba establecido desde hacía mucho tiempo y era respetable, es decir, fanático y conservador. The Examiner was spirited and intelligent, alias newfangled and democratic. Every week, these newspapers contained articles abusing each other, as cross and peppery as articles could be. El Examiner era vivaz e inteligente, es decir, modernista y democrático. Cada semana, estos periódicos contenían artículos atacándose mutuamente, tan malhumorados y mordaces como podían ser los artículos. And evidently, the production of irritated minds, although they seemed to have one stereotyped commencement, though the article appearing in last week's Post or Examiner is below contempt, yet we have been induced, etc. etc. Y evidentemente la producción de mentes irritadas, aunque parecían tener un comienzo estereotipado, aunque el artículo que apareció en el Post o Examiner de la semana pasada está por debajo del desprecio, nos hemos visto inducidos, etc., etc. And every Saturday, the radical shopkeepers shook hands together and agreed that the Post was done for by the slashing, clever Examiner. Y cada sábado los tenderos radicales se daban la mano y acordaban que el Post estaba acabado por el mordaz e ingenioso Examiner. While the more dignified Tories began by regretting that Johnson should think that low paper, only read by a few of the vulgar, worth wasting his wit upon. Mientras que los conservadores más dignos comenzaban lamentando que Johnson pensara que ese periódico vulgar, leído solo por unos pocos plebeyos, valiera la pena desperdiciar su ingenio en él. However, the Examiner was at its last gasp. It was not, though. It lived and flourished. At least it paid its way, as one of the heroes of my story could tell. Sin embargo, el Examiner estaba en sus últimos estertores. Pero no lo estaba. Vivía y florecía. Al menos pagaba sus gastos, como uno de los héroes de mi historia podía atestiguar. He was chief compositor, or whatever title may be given to the head man of the mechanical part of a newspaper. He hardly confined himself to that department. Era cajista jefe, o cualquier título que se le pueda dar al responsable de la parte mecánica de un periódico. Apenas se limitaba a ese departamento. Once or twice, unknown to the editor, when the manuscript had fallen short, he had filled up the vacant space by compositions of his own. Una o 2 veces, sin que el editor lo supiera, cuando el manuscrito había resultado escaso, él había llenado el espacio vacante con composiciones propias. Announcements of a forthcoming crop of green peas in December. A gray thrush having been seen, or a white hare, or such interesting phenomena. Invented for the occasion, I must confess. Anuncios de una próxima cosecha de guisantes verdes en diciembre, que se había visto un tordo gris o una liebre blanca, o fenómenos tan interesantes, inventados para la ocasión. Debo confesar. But what of that? His wife always knew when to expect a little specimen of her husband's literary talent by a peculiar cough, which served as prelude. ¿Pero qué importaba? Su esposa siempre sabía cuándo esperar una pequeña muestra del talento literario de su marido por una tos peculiar que servía como preludio. And judging from this encouraging sign, and the high-pitched and emphatic voice in which he read them, she was inclined to think that an ode to an early rosebud. Y a juzgar por esta señal alentadora
y la voz aguda y enfática con la que las leía se inclinaba a pensar que una oda a un capullo de rosa temprano. In the corner devoted to original poetry, and a letter in the correspondence department, signed pro bono publico, were her husband's writing, and to hold up her head accordingly. En el rincón dedicado a la poesía original y una carta en el departamento de correspondencia, firmada pro bono público, eran escritos de su marido, y alzaba la cabeza en consecuencia. I never could find out what it was that occasioned the Hodgsons to lodge in the same house as the Jenkinses. Nunca pude descubrir qué fue lo que ocasionó que los Hodgson se alojaran en la misma casa que los Jenkins. Jenkins held the same office in the Tory paper as Hodgson did in the Examiner. And, as I said before, I leave you to give it a name. Jenkins ocupaba el mismo cargo en el periódico conservador que Hodgson en el Examiner. Y, como dije antes, os dejo que le deis un nombre. But Jenkins had a proper sense of his position and a proper reverence for all in authority, from the king down to the editor and sub-editor. Pero Jenkins tenía un sentido apropiado de su posición y una reverencia apropiada por todos los que tenían autoridad, desde el rey hasta el editor y el subeditor. He would as soon have thought of borrowing the king's crown for a nightcap or the king's scepter for a walking stick, as he would have thought of filling up any spare corner. Habría pensado tan pronto en pedir prestada la corona del rey como gorro de dormir, o el cetro del rey como bastón, como habría pensado en llenar cualquier rincón vacío, with any production of his own. And I think it would have even added to his contempt of Hodgson, if that were possible, had he known of the productions of his brain. Con alguna producción propia, y creo que incluso habría aumentado su desprecio hacia Hodgson, si eso fuera posible, de haber sabido de las producciones de su cerebro. As the latter fondly alluded to the paragraphs he inserted when speaking to his wife. Jenkins had his wife, too. Como este último, aludía cariñosamente a los párrafos que insertaba cuando hablaba con su esposa. Jenkins también tenía su esposa. Wives were wanting to finish the completeness of the quarrel, which existed one memorable Christmas week, some dozen years ago, between the two neighbors, the two compositors. Faltaban las esposas para completar la totalidad de la disputa, que existió una memorable semana de Navidad hace unos 12 años, entre los dos vecinos, los dos cajistas. And with wives, it was a very pretty, a very complete quarrel, to make the opposing parties still more equal, still more well-matched. Y con las esposas, era una disputa muy bonita, muy completa, para hacer que las partes opuestas fueran aún más iguales, aún mejor emparejadas. If the Hodgsons had a baby, such a baby, a poor puny little thing, Mrs. Jenkins had a cat. Such a cat, a great, nasty, meowling tomcat that was. Always stealing the milk. Si los Hodgson tenían un bebé. ¿Qué bebé? Una pobre cosita enclenque. La señora Jenkins tenía un gato. ¿Qué gato? Un gato grande, desagradable y maullador, que siempre robaba la leche. Put by for little Angel's supper. And now, having matched Greek with Greek, I must proceed to the tug of war. Guardada para la cena del pequeño Ángel. Y ahora, habiendo emparejado griego con griego, debo proceder al forcejeo. It was the day before Christmas. Such a cold east wind. Such an inky sky. Such a blue-black look in people's faces as they were driven out more than usual. Era el día antes de Navidad. ¡Qué viento del este tan frío! ¡Qué cielo tan negro! ¡Qué aspecto azul negruzco en las caras de la gente mientras salían más de lo usual! To complete their purchases for the next day's festival. Before leaving home that morning, Jenkins had given some money to his wife to buy the next day's dinner, para completar sus compras para el festival del día siguiente. Antes de salir de casa esa mañana,
Jenkins le había dado algo de dinero a su esposa para comprar la cena del día siguiente. My dear, I wish for turkey and sausages. It may be a weakness, but I own I am partial to sausages. My deceased mother was. Such tastes are hereditary. Querida, deseo pavo y salchichas. Puede ser una debilidad, pero reconozco que soy parcial a las salchichas. Mi difunta madre lo era. Tanes justos son hereditarios. As to the sweets, whether plum pudding or mince pies, I leave such considerations to you. I only beg you not to mind expense. Christmas comes but once a year. En cuanto a los dulces, ya sea pudín de ciruelas o pasteles de carne picada, dejo tales consideraciones a ti. Solo te ruego que no escatimes en gastos. La Navidad llega solo una vez al año. On. And again he had called out from the bottom of the first flight of stairs, just close to the Hodgsons' door. Such ostentatiousness, as Mrs. Hodgson observed. Y de nuevo había gritado desde el pie de la primera escalera, justo cerca de la puerta de los Hodgson. ¡Qué ostentación!, como observó la señora Hodgson. You will not forget the sausages, my dear. I should have liked to have had something above common, Mary, said Hodgson, as they too made their plans for the next day. ¿No olvidarás las salchichas, querida? Me habría gustado tener algo fuera de lo común, Mary, dijo Hodgson, mientras ellos también hacían sus planes para el día siguiente. But I think roast beef must do for us. You see, love, we've a family. Only one, Jem. I don't want more than roast beef, though, I'm sure. Pero creo que el roast beef debe bastarnos. Ya ves, amor, tenemos una familia. Solo uno, Jem. No quiero más que roast beef. De todas maneras, estoy segura. Before I went to service, Mother and me would have thought roast beef a very fine dinner. Well, let's settle it then. Roast beef and a plum pudding. Antes de entrar en servicio, mi madre y yo habríamos pensado que el roast beef era una cena muy buena. Bien, decidámoslo entonces. Roast beef y un pudín de ciruelas. And now, goodbye. Mind and take care of little Tom. I thought he was a bit hoarse this morning. And off he went to his work. Y ahora, adiós. Cuida y vigila al pequeño Tom. Me pareció que estaba un poco ronco esta mañana. Y se fue a su trabajo. Now it was a good while since Mrs. Jenkins and Mrs. Hodgson had spoken. To each other, although they were quite as much in possession of the knowledge of events and opinions. Ahora bien, hacía bastante tiempo que la señora Jenkins y la señora Hodgson no se hablaban, aunque estaban tan al tanto del conocimiento de los eventos y opiniones. As though they did. Mary knew that Mrs. Jenkins despised her for not having a real lace cap, which Mrs. Jenkins had, and for having been a servant, which Mrs. Jenkins had not. Como si lo hicieran. Mary sabía que la señora Jenkins la despreciaba por no tener una cofia de encaje real, que la señora Jenkins temía, y por haber sido sirvienta, cosa que la señora Jenkins no había sido. And the little occasional pinchings which the Hodgsons were obliged to resort to make both ends meet would have been very patiently endured by Mary. Y las pequeñas privaciones ocasionales a las que los Hodgson se veían obligados a recurrir para llegar a fin de mes habrían sido soportadas muy pacientemente por Mary. If she had not winced under Mrs. Jenkins' knowledge of such economy. But she had her revenge. She had a child, and Mrs. Jenkins had none. Si no se hubiera estremecido bajo el conocimiento que la señora Jenkins tenía de tal economía. Pero ella tenía su venganza. Ella tenía un hijo, y la señora Jenkins no tenía ninguno. To have had a child, even such a puny baby as little Tom, Mrs. Jenkins would have worn commonest caps, and cleaned braids, and drudged her fingers to the bone. Para haber tenido un hijo,
incluso un bebé tan enclenque como el pequeño Tom, la señora Jenkins habría usado las cofias más comunes y limpiado rejas y trabajado hasta los huesos. The great unspoken disappointment of her life soured her temper and turned her thoughts inward and made her morbid and selfish. Hang that cat! He's been stealing again! La gran decepción no expresada de su vida agriaba su temperamento y volvía sus pensamientos hacia adentro y la hacía morbosa y egoísta. ¡Maldito gato! ¡Ha estado robando otra vez! He's gnawed the cold mutton in his nasty mouth till it's not fit to set before a Christian, and I've nothing else for Jem's dinner. Ha mordisqueado el cordero frío en su asquerosa boca hasta que no es apto para servírselo a un cristiano. Y no tengo nada más para la cena de Jem. But I'll give it him now I've caught him. That I will! So saying, Mary Hodgson caught up her husband's Sunday cane, and despite Pussy's cries and scratches, pero se la voy a dar ahora que lo he atrapado. Eso haré. Diciendo esto, Mary Hodgson agarró el bastón dominical de su marido, y a pesar de los gritos y arañazos del gato, she gave him such a beating as she hoped might cure him of his thievish propensities, when lo, and behold, Mrs. Jenkins stood at the door with a face of bitter wrath. Le dio tal paliza que esperaba pudiera curarlo de sus propensiones ladronas, cuando, he aquí, y ved, la señora Jenkins estaba en la puerta con un rostro de amarga ira. Aren't you ashamed of yourself, ma'am, to abuse a poor dumb animal, ma'am, as knows no better than to take food when he sees it, ma'am? ¿No le da vergüenza, señora, maltratar a un pobre animal mudo, señora, que no sabe hacer otra cosa que tomar comida cuando la ve, señora? He only follows the nature which God has given, ma'am, and it's a pity your nature, ma'am, which I've heard, is of the stingy saving species. Él solo sigue la naturaleza que Dios le ha dado, señora, y es una lástima que su naturaleza, señora, que he oído, es de la especie tacaña y ahorrativa. Does not make you shut your cupboard door a little closer. There is such a thing as law for brute animals. I'll ask Mr. Jenkins. No le haga cerrar la puerta de su alacena un poco más. ¿Existe tal cosa como ley para los animales brutos? Le preguntaré al señor Jenkins. But I don't think them radicals has done away with that law yet, for all their reform bill, ma'am. My poor precious love of a Tommy. Is he hurt? Pero no creo que esos radicales hayan abolido esa ley todavía, con toda su ley de reforma, señora. Mi pobre y precioso amorcito de Tommy, ¿está herido? And is his leg broke for taking a mouthful of scraps, as most people would give away to a beggar? If he'd take 'em? Wound up Mrs. Jenkins, casting a contemptuous look. Y tiene su pata rota por tomar un bocado de sobras que la mayoría de la gente le daría a un mendigo si las aceptara? Concluyó la señora Jenkins, lanzando una mirada respectiva. On the remnant of a scrag end of mutton. Mary felt very angry and very guilty, for she really pitied the poor limping animal as he crept up to his mistress. Al resto de un pedazo miserable de cordero. Mary se sintió muy enojada y muy culpable, porque realmente compadecía al pobre animal cojo mientras se arrastraba hacia su ama. And there lay down to bemoan himself. She wished she had not beaten him so hard, for it certainly was her own careless way of never shutting the cupboard door. Y allí se tumbó para lamentarse. Deseaba no haberlo golpeado tan fuerte, porque ciertamente era su propia manera descuidada de nunca cerrar la puerta. De la alacena. That had tempted him to his fault. But the sneer at her little bit of mutton turned her penitence to fresh wrath, and she shut the door in Mrs. Jenkins's face. Lo que lo había tentado a su falta. Pero el desdén por su pedacito de cordero convirtió su penitencia en ira renovada y cerró la puerta en la cara de la señora Jenkins, as she stood caressing her cat in the lobby, with such a bang that it wakened little Tom, and he began to cry.
Everything was to go wrong with Mary today. Mientras ésta estaba acariciando a su gato en el vestíbulo, con tal golpe que despertó al pequeño Tom, y él comenzó a llorar. Todo iba a salir mal para Mary ese día. Now Baby was awake. Who was to take her husband's dinner to the office? She took the child in her arms and tried to hush him off to sleep again. Ahora el bebé estaba despierto. ¿Quién iba a llevar la cena de su marido a la oficina? Tomó al niño en sus brazos e intentó calmarlo para que se durmiera otra vez. And as she sung, she cried. She could hardly tell why. A sort of reaction from her violent, angry feelings. She wished she had never beaten the poor cat. Y mientras cantaba, lloraba. Apenas podía decir por qué. Una especie de reacción a sus violentos sentimientos de ira. Deseaba nunca haber golpeado al pobre gato. She wondered if his leg was really broken. What would her mother say if she knew how cross and cruel her little Mary was getting? Se preguntaba si su pata estaba realmente rota. ¿Qué diría su madre si supiera lo malhumorada y cruel que se estaba volviendo su pequeña Mary? If she should live to beat her child in one of her angry fits? It was of no use. Lullabying while she sobbed so. It must be given up. Si llegara a vivir para golpear a su hijo en uno de sus ataques de ira, no servía de nada cantar nanas mientras sollozaba así. Debía abandonarlo. And she must just carry her baby in her arms and take him with her to the office, for it was long past dinner time. Y simplemente debía llevar a su bebé en sus brazos y llevarlo con ella a la oficina, porque ya había pasado mucho la hora de la cena. So she pared the mutton carefully, although by so doing she reduced the meat to an infinitesimal quantity, and taking the baked potatoes out of the oven. Así que cortó el cordero cuidadosamente, aunque al hacerlo redujo la carne a una cantidad infinitesimal, y sacando las patatas asadas del horno. She popped them piping hot into her basket with the et ceteras of plate, butter, salt, and knife and fork. It was, indeed, a bitter wind. Las metió bien calientes en su cesta con los etcéteras de plato, mantequilla, sal y cuchillo y tenedor. Era, en verdad, un viento amargo. She bent against it as she ran, and the flakes of snow were sharp and cutting as ice. Baby cried all the way, though she cuddled him up in her shawl. Se inclinó contra él mientras corría, y los copos de nieve eran afilados y cortantes como el hielo. El bebé lloró todo el camino, aunque lo acurrucó en su chal. Then her husband had made his appetite up for a potato pie. And, literary man as he was, his body got so much the better of his mind. Entonces su marido se había preparado el apetito para un pastel de patatas, y, hombre literario como era, su cuerpo se impuso tanto sobre su mente, that he looked rather black at the cold mutton. Mary had no appetite for her own dinner when she arrived at home again. Que miró bastante mal el cordero frío. Mary no tenía apetito para su propia cena cuando llegó a casa de nuevo. So, after she had tried to feed Baby, and she had fretfully refused to take his bread and milk, she laid him down as usual on his quilt, surrounded by playthings. Así que, después de que intentó alimentar al bebé, y él se negó caprichosamente a tomar su pan y leche, lo acostó como de costumbre en su colcha, rodeado de juguetes. While she sided away and chopped suet for the next day's pudding. Early in the afternoon, a parcel came, done up first in brown paper, then in such a white, grass-bleached, sweet-smelling towel. Mientras ella recogía y picaba cebo para el pudín del día siguiente. Temprano en la tarde llegó un paquete, envuelto primero en papel marrón, luego en una toalla tan blanca, blanqueada con hierba, de olor dulce. And a note from her dear, dear mother, in which quaint writing she endeavored to tell her daughter that she was not forgotten at Christmas time.
y una nota de su querida, querida madre, en la cual con escritura pintoresca intentaba decirle a su hija que no estaba olvidada en la época de Navidad. But that learning that Farmer Burton was killing his pig, she had made interest for some of his finest pork, out of which she had manufactured some sausages. Sino que al enterarse de que el granjero Burton estaba matando su cerdo, ella había hecho gestiones para conseguir algo de su famoso cerdo, del cual había fabricado algunas salchichas, and flavored them just as Mary used to like when she lived at home. Dear, dear mother, said Mary to herself, there never was anyone like her for remembering other folk. Y las había condimentado justo como a Mary le gustaban cuando vivía en casa. Querida, querida madre, se dijo Mary a sí misma. Nunca hubo nadie como ella para recordar a los demás. What rare sausages she used to make! Home things have a smack with them. No bought things can ever have. Set them up with their sausages. ¡Qué salchichas tan exquisitas solía hacer! Las cosas caseras tienen un sabor que las cosas compradas nunca pueden tener. Que se jacten con sus salchichas. I've a notion if Mrs. Jenkins had ever tasted Mother's, she'd have no fancy for them town-made things Fanny took in just now. Tengo la idea de que si la señora Jenkins hubiera probado las de mi madre, no tendría deseos de esas cosas hechas en la ciudad que Fanny acaba de recibir. And so she went on thinking about home, till the smiles and the dimples came out again at the remembrance of that pretty cottage. Y así siguió pensando en casa, hasta que las sonrisas y los hoyuelos volvieron a aparecer al recordar esa bonita cabaña, which would look green even now in the depth of winter with its pyracanthus and its holly bushes and the great Portugal laurel that was her mother's pride. Que se vería verde incluso ahora en pleno invierno, con su piracanto y sus arbustos de acebo y el gran laurel de Portugal que era el orgullo de su madre. And the back path through the orchard to Farmer Burton's. How well she remembered it. The bushels of unripe apples she had picked up there and distributed among his pigs. Y el camino trasero a través del huerto hacia la casa del granjero Burton, qué bien lo recordaba. Los fanegas de manzanas verdes que había recogido allí y distribuido entre sus cerdos. Till he had scolded her for giving them so much green trash. She was interrupted. Her baby? I call him a baby, because his father and mother did. Hasta que él la había regañado por darles tanta basura verde. Fue interrumpida, su bebé, lo llamo bebé, porque su padre y su madre lo hacían. And because he was so little of his age, but I rather think he was 18 months old, had fallen asleep some time before among his playthings. Y porque era tan pequeño para su edad, pero creo que tenía 18 meses, se había dormido un tiempo antes entre sus juguetes. An uneasy, restless sleep, but of which Mary had been thankful, as his morning's nap had been too short, and as she was so busy. Un sueño inquieto e intranquilo, pero del cual Mary había estado agradecida, ya que su siesta matutina había sido demasiado corta, y como estaba tan ocupada. But now he began to make such a strange curling noise, just like a chair drawn heavily and gratingly along a kitchen floor. His eyes were open, but expressive of nothing but pain. Pero ahora comenzó a hacer un ruido de graznido tan extraño, justo como una silla arrastrada pesadamente y chirriando por el suelo de una cocina. Sus ojos estaban abiertos, pero no expresaban nada más que dolor. "Mother's darling," said Mary in terror, lifting him up. "Baby, try not to make that noise. Hush, hush, darling. What hurts him?" But the noise came worse and worse. "Tesoro de mamá," dijo Mary, aterrorizada, levantándolo. Bebé, intenta no hacer ese ruido. Shh, shh, cariño, ¿qué le duele? Pero el ruido empeoraba más y más. "Fanny! Fanny!" Mary called in mortal fright, for her baby was almost black with his gasping breath.
and she had no one to ask for aid or sympathy. ¡Fanny! ¡Fanny! Llamó Mary con miedo mortal, porque su bebé estaba casi negro con su respiración jadeante, y no tenía nadie a quien pedir ayuda o compasión. But her landlady's daughter, a little girl of 12 or 13, who attended to the house in her mother's absence, as daily cook in gentlemen's families. Excepto la hija de su casera, una niña de 12 o 13 años, que atendía la casa en ausencia de su madre, como cocinera diaria en familias de caballeros. Fanny was more especially considered the attendant of the upstairs lodgers, who paid for the use of the kitchen, for Jenkins could not abide the smell of meat cooking. Fanny era considerada más especialmente la asistente de los inquilinos de arriba, que pagaban por el uso de la cocina, porque Jenkins no podía soportar el olor de la carne cocinándose. But just now, she was fortunately sitting at her afternoon's work of darning stockings, and hearing Mrs. Hodgson's cry of terror, she ran to her sitting room and understood the case at a glance. Pero justo ahora, afortunadamente, estaba sentada en su trabajo de la tarde surciendo medias, y oyendo el grito de terror de la señora Hodgson, corrió a su sala y comprendió el caso de un vistazo. "He's got the croup! Oh, Mrs. Hodgson, he'll die as sure as fate. Little brother had it, and he died in no time. ¡En el croup! Oh, señora Hodgson, morirá tan seguro como el destino. El hermanito lo tuvo y murió en un instante. The doctor said he could do nothing for him. It had gone too far. He said if we put him in a warm bath at first, it might have saved him. El doctor dijo que no podía hacer nada por él. Había ido demasiado lejos. Dijo que si lo hubiéramos puesto en un baño caliente al principio, podría haberlo salvado. But, bless you, he was never half so bad as your baby." Unconsciously, there mingled in her statement some of a child's love of producing an effect, but the increasing danger was clear enough. Pero Dios te bendiga. Nunca estuvo ni la mitad de mal que su bebé. Inconscientemente se mezclaba en su declaración algo del amor de un niño por producir un efecto. Pero el peligro creciente era bastante claro. "Oh, my baby, my baby! Oh, love, love, don't look so ill, I cannot bear it! And my fire so low. There, I was thinking of home and picking currants. Oh, mi bebé, mi bebé. Oh, amor, amor, no te veas tan enfermo, no puedo soportarlo. Y mi fuego tan bajo. Allí estaba, pensando en casa y recogiendo grosellas. And never minding the fire. Oh, Fanny, what is the fire like in the kitchen? Speak. Mother told me to screw it up and throw some slack on as soon as Mrs. Jenkins. Y sin prestar atención al fuego. Oh, Fanny, ¿cómo está el fuego en la cocina? Habla. Madre me dijo que lo apretara y echara algo de carbón menudo tan pronto como la señora Jenkins. Had done with it, and so I did. It's very low and black. But, oh, Mrs. Hodgson, let me run for the doctor. I cannot abear to hear him. It's so like little brother. Terminara con él, y así lo hice. Está muy bajo y negro. Pero, oh, señora Hodgson. Déjeme correr por el doctor. No puedo soportar oírlo. Es tan parecido al hermanito. Oh, through her streaming tears, Mary motioned her to go, and trembling, sinking, sick at heart, she laid her boy in his cradle and ran to fill her kettle. A través de sus lágrimas que corrían, Mary le hizo señas para que fuera, y temblando, desvaneciéndose, enferma del corazón, acostó a su niño en su cuna y corrió a llenar su tetera. Mrs. Jenkins, having cooked her husband's snug little dinner, to which he came home, having told him her story of Pussy's beating, at which he was justly and dignifiedly indignant. La señora Jenkins, habiendo cocinado la pequeña y cómoda cena de su marido,
a la cual él volvió a casa, habiéndole contado su historia de la paliza del gato, ante la cual él estaba justa y dignamente indignado, saying it was all of a piece with that abusive examiner, having received the sausages and turkey and mince pies which her husband had ordered, and cleaned up the room, diciendo que era todo de una pieza con ese abusivo examiner, habiendo recibido las salchichas y el pavo y los pasteles de carne picada que su marido había ordenado, y limpiado la habitación, and prepared everything for tea, and coaxed and duly bemoaned her cat, who had pretty nearly forgotten his beating, but very much enjoyed the petting, having done all these and many other things, y preparado todo para el té, y mimado y lamentado debidamente a su gato, que había casi olvidado su paliza, pero disfrutó mucho de los mimos, habiendo hecho todas estas y muchas otras cosas. Mrs. Jenkins sat down to get up the real lace cap. Every thread was pulled out separately and carefully stretched. When? What was that? La señora Jenkins se sentó para arreglar la cofia de encaje real. Cada hilo fue sacado por separado y cuidadosamente estirado. Cuando, ¿qué fue eso? Outside, in the street, a chorus of piping children's voices sang the old carol she had heard 100 times in the days of her youth, as Joseph was a-walking. Afuera, en la calle, un coro de voces infantiles agudas cantó el viejo villancico que había oído 100 veces en los días de su juventud, mientras José caminaba. He heard an angel sing, "This night shall be born our heavenly King. He neither shall be born in housen nor in hall, nor in the place of paradise, but in an ox's stall." Oyó cantar a un ángel, "Esta noche nacerá nuestro Rey Celestial. Ni nacerá en casas ni en salones, ni en el lugar del paraíso, sino en un establo de bueyes. He neither shall be clothed in purple nor in pall, but all in fair linen, as were babies all. He neither shall be rocked in silver nor in gold. Ni será vestido de púrpura ni de palio, sino todo en lino fino, como eran todos los bebés. Ni será mecido en plata ni en oro. But in a wooden cradle that rocks on the mold, etc. She got up and went to the window. There, below, stood the group of gray-black little figures, relieved against the snow. Sino en una cuna de madera que se mece sobre el moho, etc. Se levantó y fue a la ventana. Allí, abajo, estaba el grupo de pequeñas figuras grises y negras, destacándose contra la nieve, which now enveloped everything. For old sake's sake, as she phrased it, she counted out a halfpenny apiece for the singers, out of the copper bag, and threw them down below. Que ahora lo envolvía todo. Por los viejos tiempos, como ella lo expresó, contó medio penique por cantante, de la bolsa de cobre, y los arrojó abajo. The room had become chilly while she had been counting out and throwing down her money. So she stirred her already glowing fire and sat down right before it, but not to stretch her lace. La habitación se había vuelto fría mientras había estado contando y arrojando su dinero, así que avivó su fuego ya resplandeciente y se sentó justo frente a él, pero no para estirar su encaje. Like Mary Hodgson, she began to think over long past days, on softening remembrances of the dead and gone, on words long forgotten, on holy stories heard at her mother's knee. Como Mary Hodgson comenzó a pensar en días hace mucho pasados, en recuerdos conmovedores de los muertos y desaparecidos, en palabras hace mucho olvidadas, en historias sagradas escuchadas en las rodillas de su madre. I cannot think what's come over me tonight, said she, half aloud, recovering herself by the sound of her own voice from her train of thought. My head goes wandering on them old times. No puedo pensar qué me ha pasado esta noche, dijo ella, en voz medio alta, recuperándose por el sonido de su propia voz de citrén de pensamiento. Mi cabeza va vagando por esos viejos tiempos.
I'm sure more texts have come into my head with thinking on my mother within this last half hour than I've thought on for years and years. Estoy segura de que más textos han venido en mi cabeza pensando en mi madre en esta última media hora de los que he pensado en años y años. I hope I'm not going to die. Folks say thinking too much on the dead betokens we're going to join them. I should be loath to go just yet. Such a fine turkey. Espero que no me esté muriendo. La gente dice que pensar demasiado en los muertos presagia que vamos a unirnos a ellos. No me gustaría irme justo ahora con un pavo tan hermoso. As we've got for dinner tomorrow, too. Knock, knock, knock at the door as fast as Knuckles could go. And then, as if the comer could not wait, the door was opened. Como tenemos para la cena de mañana. Además, toc, toc, toc en la puerta tan rápido como los nudillos podían ir. Y luego, como si el que venía no pudiera esperar, la puerta se abrió. And Mary Hodgson stood there as white as death. Mrs. Jenkins! Oh, your kettle is boiling. Thank God! Let me have the water for my baby, for the love of God! Y Mary Hodgson estaba allí tan blanca como la muerte. Señora Jenkins! Oh, su tetera está hirviendo. Gracias a Dios. Déjeme tener el agua para mi bebé, por el amor de Dios. He's got croup and is dying. Mrs. Jenkins turned on her chair with a wooden, inflexible look on her face that, between ourselves, her husband knew and dreaded for all his pompous dignity. ¿Tiene croup y se está moviendo? La señora Jenkins se volvió en su silla con una mirada de madera inflexible en su rostro, que, entre nosotros, su marido conocía y temía a pesar de toda su pomposa dignidad. I'm sorry I can't oblige you, ma'am. My kettle is wanted for my husband's tea. Don't be afeard, Tommy. Mrs. Hodgson won't venture to intrude herself where she's not desired. Lamento no poder complacerla, señora. Mi tetera es necesaria para el té de mi marido. No tengas miedo, Tommy. La señora Hodgson no se atreverá a entrometerse donde no es deseada. You'd better send for the doctor, ma'am, instead of wasting your time in wringing your hands, ma'am. My kettle is engaged. Mary clasped her hands together with passionate force. Será mejor que mande por el doctor, señora, en lugar de perder su tiempo retorciéndose las manos, señora. Mi tetera está ocupada. Mary juntó sus manos con fuerza apasionada, but spoke no word of entreaty to that wooden face, that sharp, determined voice. But as she turned away, she prayed for strength to bear the coming trial, and strength to forgive Mrs. Jenkins. Pero no habló ni una palabra de súplica a ese rostro de madera, esa voz aguda y decidida. Pero, al darse la vuelta, rezó por fuerza para soportar la prueba que venía, y fuerza para perdonar a la señora Jenkins. Mrs. Jenkins watched her go away meekly, as one who has no hope. And then she turned upon herself as sharply as she ever did on anyone else. La señora Jenkins la vio irse mansamente, como alguien que no tiene esperanza, y luego se volvió sobre sí misma tan bruscamente como lo hizo alguna vez con cualquier otro. What a brute I am! Lord forgive me! What's my husband's tea to a baby's life? In croup, too, where time is everything. You crabbed old vixen, you. Anyone may know you never had a child. ¡Qué bruta soy! Señor, perdóname. ¿Qué es el té de mi marido comparado con la vida de un bebé? En croup, además, donde el tiempo lo es todo. Vieja arpía amargada tú. Cualquiera puede saber que nunca tuviste un hijo. She was downstairs, kettle in hand, before she had finished herself upbraiding. And when in Mrs. Hodgson's room, she rejected all thanks. Mary had not the voice for many words. Estaba abajo, tetea en mano, antes de que hubiera terminado su autorreproche, y cuando en la habitación de la señora Hodgson rechazó todos los agradecimientos, Mary no tenía voz para muchas palabras. Saying, stiffly, I do it for the poor babby's sake, ma'am, hoping he may live to have mercy to poor dumb beasts,
if he does forget to lock his cupboards, diciendo rígidamente, lo hago por el bien del pobre bebé, señora, esperando que viva para tener misericordia con las pobres bestias mudas, si se olvida de cerrar sus alacenas. But she did everything, and more than Mary, with her young inexperience, could have thought of. She prepared the warm bath and tried it with her husband's own thermometer. Pero hizo todo, y más de lo que Mary, con su joven inexperiencia, podría haber pensado. Preparó el baño caliente y lo probó con el termómetro propio de su marido. Mr. Jenkins was as punctual as clockwork in noting down the temperature of every day. She let his mother place her baby in the tub, still preserving the same rigid, affronted aspect. El señor Jenkins era tan puntual como un reloj al anotar la temperatura de cada día. Dejó que su madre pusiera a su bebé en la bañera, manteniendo aún el mismo aspecto rígido y ofendido. And then she went upstairs without a word. Mary longed to ask her to stay, but dared not, though when she left the room, the tears chased each other down her cheeks faster than ever. Y luego subió las escaleras sin una palabra. Mary anhelaba pedirle que se quedara, pero no se atrevió, aunque cuando salió de la habitación, las lágrimas se perseguían por sus mejillas más rápido que nunca. Poor young mother! How she counted the minutes till the doctor should come. But before he came, down again stalked Mrs. Jenkins with something in her hand. Pobre joven madre. Cómo contaba los minutos hasta que el doctor llegara. Pero, antes de que llegara, bajó de nuevo la señora Jenkins con paso decidido, con algo en su mano. I've seen many of these croup fits, which, I take it, you've not, ma'am. Mustard plasters is very sovereign, put on the throat. I've been up and made one, ma'am. He visto muchos de estos ataques de croup, que supongo usted no ha visto, señora. Los emplastos de mostaza son muy soberanos, puestos en la garganta. He subido y hecho uno, señora. And by your leave, I'll put it on the poor little fellow. Mary could not speak, but she signed her grateful assent. It began to smart, while they still kept silence. Y, con su permiso, se lo pondré al pobre pequeño. Mary no podía hablar, pero hizo señas de su agradecido consentimiento. Comenzó a escoer mientras aún guardaban silencio. And he looked up to his mother, as if seeking courage from her looks to bear the stinging pain. But she was softly crying to see him suffer. Y él miró a su madre, como buscando valor en sus miradas, para soportar el dolor punzante. Pero ella estaba llorando suavemente al verlo sufrir. And her want of courage reacted upon him, and he began to sob aloud. Instantly, Mrs. Jenkins' apron was up, hiding her face. "Tipo, baby," said she, as merrily as she could. Y su falta de valor reaccionó sobre él y comenzó a sollozar en voz alta. Instantáneamente el delantal de la señora Jenkins subió, ocultando su rostro. «Cucú, bebé», dijo ella tan alegremente como pudo. His little face brightened, and his mother having once got the cue, the two women kept the little fellow amused, until his plaster had taken effect. Su carita se iluminó, y su madre habiendo captado la señal, las dos mujeres mantuvieron al pequeño entretenido, hasta que su emplasto hizo efecto. "He's better! Oh, Mrs. Jenkins, look at his eyes! How different! And he breathes quite softly." As Mary spoke thus, the doctor entered. He examined his patient. Baby was really better. "Está mejor. Oh, señora Jenkins, mire sus ojos. ¡Qué diferentes!" Y respira muy suavemente. Mientras Mary hablaba así, entró el doctor. Examinó a su paciente. El bebé estaba realmente mejor. "It has been a sharp attack, but the remedies you have applied have been worth all the pharmacopoeia an hour later. I shall send a powder, etc., etc. Ha sido un ataque agudo,
pero los remedios que han aplicado han valido más que toda la farmacopea una hora después. Enviaré un polvo, etcétera, etcétera. Mrs. Jenkins stayed to hear this opinion, and her heart, wonderfully more easy, was going to leave the room, when Mary seized her hand and kissed it. She could not speak her gratitude. La señora Jenkins se quedó para escuchar esta opinión y, su corazón maravillosamente más aliviado, iba a dejar la habitación, cuando Mary agarró su mano y la besó. No podía expresar su gratitud. Mrs. Jenkins looked affronted and awkward, and as if she must go upstairs and wash her hand directly. But, in spite of these sour looks, she came softly down an hour or so afterwards. La señora Jenkins parecía ofendida e incómoda, y como si debiera subir las escaleras y lavarse la mano directamente. Pero, a pesar de estas miradas agrias, bajó suavemente una hora más o menos después. To see how baby was. The little gentleman slept well after the fright he had given his friends, and on Christmas morning, when Mary awoke and looked at the sweet little pale face. Para ver cómo estaba el bebé, el pequeño caballero durmió bien después del susto que había dado a sus amigos, y en la mañana de Navidad, cuando Mary despertó y miró el dulce rostro pálido. Lying on her arm, she could hardly realize the danger he had been in. When she came down, later than usual, she found the household in a commotion. What do you think had happened? Que yacía en su brazo. Apenas podía darse cuenta del peligro en que había estado. Cuando bajó más tarde de lo usual, encontró la casa en conmoción. ¿Qué crees que había pasado? Why? Pussy had been a traitor to his best friend and eaten up some of Mr. Jenkins' own especial sausages and gnawed and tumbled the rest so that they were not fit to be eaten. Pues el gato había sido un traidor a su mejor amigo y se había comido algunas de las salchichas especiales del propio señor Jenkins. Y había mordisqueado y revuelto el resto tanto que no eran aptas para comer. There were no bounds to that cat's appetite. He would have eaten his own father if he had been tender enough. And now Mrs. Jenkins stormed and cried, "Hang the cat!" No había límites para el apetito de ese gato. Habría comido a su propio padre si hubiera sido lo suficientemente tierno. Y ahora la señora Jenkins vociferaba y lloraba. ¡Maldito gato! Christmas Day, too. And all the shops shut. What was turkey without sausages? Gruffly asked Mr. Jenkins. Oh, Jem, whispered Mary. Hearken what a piece of work he's making about sausages. Día de Navidad, además. Y todas las tiendas cerradas. ¿Qué es el pavo sin salchichas? Preguntó malhumoradamente el señor Jenkins. Oh, Jem, susurró Mary. Escucha qué escándalo está haciendo por las salchichas. I should like to take Mrs. Jenkins up some of Mother's. They're twice as good as bought sausages. I see no objection, my dear. Sausages do not involve intimacies, else his politics are what I can no ways respect. Me gustaría llevarle a la señora Jenkins algunas de las de mi madre. Son 2 veces mejores que las salchichas compradas. No veo ninguna objeción, querida. Las salchichas no implican intimidades. De otro modo, su política es lo que de ninguna manera puedo respetar. But, oh, Jem, if you had seen her last night about baby, I'm sure she may scold me forever, and I'll not answer. Pero, oh, Jem, si la hubieras visto anoche con el bebé, estoy segura de que puede regañarme para siempre, y no responderé. I'd even make her cat welcome to the sausages. The tears gathered to Mary's eyes as she kissed her boy. Better take them upstairs, my dear, and give them to the cat's mistress. Incluso haría que su gato fuera bienvenido a las salchichas. Las lágrimas se agolparon en los ojos de Mary mientras besaba a su niño. Mejor llévalas arriba, querida, y dáselas a la dueña del gato. And Jem chuckled at his saying,
Mary put them on a plate, but still she loitered. What must I say, Jem? I never know. Y Jem se rió entre dientes de su dicho. Mary las puso en un plato, pero aún se demoraba. ¿Qué debo decir, Jem? Nunca lo sé. Say, I hope you'll accept of these sausages, as my mother. No, that's not grammar. Say what comes uppermost, Mary. It will be sure to be right. Di, espero que acepte estas salchichas, como mi madre. No, eso no es gramática. Di lo que te venga primero, Mary. Seguro que será correcto. So Mary carried them upstairs and knocked at the door. And when told to come in, she looked very red, but went up to Mrs. Jenkins, saying, Please take these. Mother made them. Así que Mary las llevó arriba y llamó a la puerta. Y cuando le dijeron, entre, se puso muy roja, pero se acercó a la señora Jenkins, diciendo, Por favor, tome estas. Mi madre las hizo. And was away before an answer could be given. Just as Hodgson was ready to go to church, Mrs. Jenkins came downstairs and called Fanny. Y se fue antes de que se pudiera dar una respuesta. Justo cuando Hodgson estaba listo para ir a la iglesia, la señora Jenkins bajó las escaleras y llamó a Fanny. In a minute, the latter entered the Hodgson's room and delivered Mr. and Mrs. Jenkins's compliments, and they would be particular glad if Mr. and Mrs. Hodgson would eat their dinner with them. En un minuto, esta última entró en la habitación de los Hodgson y entregó los saludos del señor y la señora Jenkins, y estarían particularmente contentos si el señor y la señora Hodgson comieran su cena con ellos. And carry baby upstairs in a shawl, be sure, added Mrs. Jenkins's voice in the passage, close to the door, whither she had followed her messenger. Lleven al bebé arriba en un chal, asegúrense, añadió la voz de la señora Jenkins en el pasillo, cerca de la puerta, a donde había seguido a su mensajera. There was no discussing the matter, with the certainty of every word being overheard. Mary looked anxiously at her husband. She remembered his saying he did not approve of Mr. Jenkins's politics. No había posibilidad de discutir el asunto con la certeza de que cada palabra sería escuchada. Mary miró ansiosamente a su marido. Recordó que él había dicho que no aprobaba la política del señor Jenkins. Do you think it would do for baby? Asked he. Oh, yes, answered she, eagerly. I would wrap him up so warm. ¿Crees que le vendría bien al bebé? Preguntó él. Oh, sí, respondió ella, ansiosamente. Lo envolvería muy abrigado. And I've got our room up to 65 already, for all it's so frosty, added the voice outside. Now, how do you think they settled the matter? Y ya tengo nuestra habitación a 65, a pesar de que hace tanto frío, añadió la voz de afuera. Ahora, ¿cómo crees que resolvieron el asunto? The very best way in the world? Mr. and Mrs. Jenkins came down into the Hodgson's room and dined there. Turkey at the top, roast beef at the bottom, sausages at one side, potatoes at the other. De la mejor manera del mundo. El señor y la señora Jenkins bajaron a la habitación de los Hodgson y cenaron allí. Pavo en la cabecera, roast beef al fondo, salchichas a un lado, patatas al otro. Second course, plum pudding at the top and mince pies at the bottom. And after dinner, Mrs. Jenkins would have baby on her knee, and he seemed quite to take to her. Segundo plato, pudín de ciruelas en la cabecera y pasteles de carne picada al fondo. Y después de la cena, la señora Jenkins quería tener al bebé en su regazo, y él parecía congeniar con ella. She declared he was admiring the real lace on her cap, but Mary thought, though she did not say so, that he was pleased by her kind looks and coaxing words. Ella declaró que él estaba admirando el encaje real en su cofia, pero Mary pensó, aunque no lo dijo, que él estaba complacido por sus miradas amables. Y palabras persuasivas. Then he was wrapped up and carried carefully upstairs to tea, in Mrs. Jenkins' room. And after tea, Mrs. Jenkins and Mary and her husband found out each other's mutual liking for music.
Luego fue envuelto y llevado cuidadosamente arriba para el té, en la habitación de la señora Jenkins. Y después del té, la señora Jenkins y Mary y su marido descubrieron el gusto mutuo por la música. And sat singing old glees and catches till I don't know what o'clock, without one word of politics or newspapers. Before they parted, Mary had coaxed Pussy onto her knee, y se sentaron cantando viejas glosas y cánones hasta no sé qué hora, sin una palabra de política o periódicos. Antes de separarse, Mary había persuadido al gato a subirse a su regazo. For Mrs. Jenkins would not part with Baby, who was sleeping on her lap. When you're busy, bring him to me. Do now. It will be a real favor. Porque la señora Jenkins no se separaba del bebé, que estaba durmiendo en su regazo. Cuando estés ocupada, tráemelo. Hazlo, ahora. Será un verdadero favor. I know you must have a deal to do, with another coming. Let him come up to me. I'll take the greatest of cares of him. Pretty darling, how sweet he looks when he's asleep. Dot. Sé que debes tener mucho que hacer, con otro en camino. Déjalo que venga conmigo. Tendré el mayor de los cuidados con él. Precioso querido, qué dulce se ve cuando está dormido. When the couples were once more alone, the husbands unburdened their minds to their wives. Mr. Jenkins said to his, Do you know, Burgess tried to make me believe Hodgson was such a fool. Cuando las parejas estuvieron una vez más solas, los maridos desahogaron sus mentes a sus esposas. El señor Jenkins le dijo a la suya, ¿sabes? Burgess trató de hacerme creer que Hodgson era tan tonto as to put paragraphs into the Examiner now and then, but I see he knows his place and has got too much sense to do any such thing. Como para poner párrafos en el Examiner de vez en cuando, pero veo que conoce su lugar y tiene demasiado sentido común para hacer tal cosa. Hodgson said, Mary, love, I almost fancy from Jenkins's way of speaking, so much civiller than I expected, he guesses I wrote that pro bono and the rosebud, at any rate. Hodgson dijo, Mary, amor, casi me imagino por la manera de hablar de Jenkins, mucho más cortés de lo que esperaba, que adivina que escribí ese pro bono y el capullo de rosa, en todo caso. I've no objection to your naming it, if the subject should come uppermost. I should like him to know I'm a literary man. Well, I've ended my tale. No tengo objeción a que lo menciones, si el tema sugiera. Me gustaría que supiera que soy un hombre literario. Bien, he terminado mi cuento. I hope you don't think it too long. But before I go, just let me say one thing. If any of you have any quarrels, or misunderstandings, or coolnesses, or cold shoulders, espero que no lo consideres demasiado largo, pero antes de irme, déjame decir solo una cosa. Si alguno de ustedes tiene riñas, o malentendidos, o frialdades, o desaires, or shynesses, or tiffs, or miffs, or huffs with anyone else, just make friends before Christmas. You will be so much merrier if you do. O timidez, o disputas, o enfados, o resentimientos con cualquier otra persona, simplemente hagan las paces antes de Navidad. Estarán mucho más alegres si lo hacen. I ask it of you for the sake of that old angelic psalm, heard so many years ago, by the shepherds, keeping watch by night, on Bethlehem Heights. Te lo pido por el bien de ese viejo canto angelical, escuchado hace tantos años por los pastores, haciendo guardia de noche, en las alturas de Belén. The end. Thank you for listening, and please subscribe for more bilingual listening material such as this. We wish you a wonderful day, and best of luck in your language learning journey.